Kongo bujakala Kongo mumbandu za bakulu beto tekila mwana Kongo mubaka mpova vantadisi abampangi zandi binda kani mukujisonga kwandi vovalu vila lwangudi andi vovalu vila la sejandi evana yenge kwa bampangi zandi babo betu kumulanda munzila Kongo yankudulu mpeve evo mfulukulu mundemu ingeta manompangi eno mvuendi vantadisi eno nkumbwa mea mbuta mia kanda ngudi amevuilu muluvila la nsundi sedi amevuilu muluvila la ngandu itina mwana aungena kwa mfumu nsundi evo mwana ngandu yenge keno mutatuke mase matondo mingi ingeta tunasambila ubungu ntamu mekwiza kulunga ina betuka kuwa malonga beto tunakotu somo lusambu yetambi kambila nitu za bisengo tata nzambe mpungu tulendo utufala nitu za bisengwa betu ebala beto yesila jofo mungolo za kutata luwazi bebe tatu mieto kabina kala diaka yelendo mubeto mkutuko kana madionga mantantu kana makela kana imbwa yempila sasuza lokompe tata nzambe mpungu tulendo zibula ntima yengangu za bala beto pasi sifo nkembo akwa monika mukanda dieto ngolo zange tata nzambe mpungu tulendo zizo za tenda nkakwa ntembo mukizungidila keto simbi bemvita benge tata nzambe mpungu tulendo bize besala sana ya beto mumvita zetu za zo yepika lusako mnula wakulungu mpemba watu fulu za isikila yeto muntangu za zoe mfulu bebyo mungu mafumu etene mwanda Kongo tulombelebo ingeta ibobo deuxième promesse ina tata nzambe mpungu kwiza pesa na beto peuple congolais yani tubaka mchindu ya bana bame ku Kongo bubana yambula musambi la nzambi za nzenza ye vutukisa kwa mono si ya simba ntofo twa bisi Kongo bana zibuka ngangu za makumbu ye yantika vanga makumbi mangitukulu ye bilwazu bya mpila mumpila bina civikisa nzaya yo. Alors tata nzambe kuza pesa jaka deuxième promesse yandu kuza tuba mchindu ya nantangu ina babana ya Kongo peuple congolais ke kukatuka kusambila diaka banzambi ya banzenza et yandi ke faire descendre ina kele énergie yandi ke kuiza kutoucher ina kele cerveau ya chaque congolais et chaque congolais ke kuiza kufunguka ina kele connaissance créatrice eba ke bangu créer babima ya mchindu na mchindu ba voiture ya compliqué babima ya pake ya mchindu baka kuiza ku créer yina ke kupesa panique na le monde ingeta. Alors muzaya nsilu luzazi ye za zingi za nkaka za tusila tata nzambia mpungu kikuluke Kongo kifweti longwa nga kikulu kia Israel ngeta disiansi muzaya nsilu zazi ye za zingi za nkaka za tusila tata nzambe mpungu. Alors na kuzaba ba promesse yai na ba promesse ya kaka ina tata nzambe mpungu promettre beto kikulu kia Kongo kifweti longwa muma bundu mamoma nkisi Kongo. Alors tradition Kongo bafana konsenye yao na babi mfuka nyonso ina kele na Kongo mabundu nyonso ina kele na Kongo bafana konsenye ina kele tradition Kongo na kati ya cerveau ya babana ya Kongo bonso bulongwanga kikulu kia Israel mumabundu mamo. Alors tradition Kongo bafana ku prêcher yao mutsindu bake ku prêcher ke Bible na baz église nyonso yai beteke na kutala na Kongo vo beto bisi Kongo katuzei kikulukie ko bwetu na zaila nsilulu za vana tata nzambe mpungu kwa bakulu beto nina yawa mekuzonza kana nge fils du Congo nge mwana ya Kongo nge mekuzaba ve tradition ngeve me wafa songe ka ku découvrir ina kele ba promesse tata nzambe mpungu promettre peuple congolais ingeta bujeli na fo nsilulu zozo za nzenza nsilulu zozo kazena za sonama ko mubibila jaba yuda
janata bamindele. Alors mabundu nyonso na Congo bakena ku prêcher ntango nyonso ina kele Bible na kati ya Bible promesse efo ba promesse ya peuple Congo keleve na kati ya Bible. Menkunzi amunu wa faso beto si beto continuer kaka ku prêcher que Bible na kati ya mabundu beto wapi faso peuple ke kuzabila ba promesse ina tatanzama mpungu yandi promettre peuple congolais matondo mingi ndandu kwa beto muzaya nsilulu zavana yave kwa bana ba Israel ye lembwa zaya zozo zavana tata nzambe mpungu kwa beto bisi Congo. Alors même kutuba mutindwa kunza munu réfléchir quel est le bénéfice ina beto ke kulongoka na kuzaba ina kele ba promesse tata nzambe mpungu pesaka na peuple d'Israël. Quel bénéfice beto ke kuzwa sans pourtant beto so savait kuzaba ba promesse yina tata nzambe mpungu pesaka na beto peuple congolais. Quel bénéfice beto ke kuzwa to beto ke na kuzwaka to beto ke kuzwa na ntangu beto ke kulongoka en tant que peuple congolais na ntangu beto ke kulongoka ina kele tradition ya ina tata nzambe pesaka na peuple d'Israël. Quel bénéfice beto ke kuzwa na ntangu beto ke kuzaba yao sans pourtant beto longoka beto sosa kuzaba promesse ina tata nzambe mpungu promettre beto mosi peuple congolais matondo mingi ya kele question mabeno vutula yao na ba commentaire kwa bana ba Israel va mongo wa Sinai yave nzambe ya Israel ya ndivo kuvondi muntu ko bana ba Israel buba mana vaika mungipiti yelwaka munsi yakana bawu bayanti kavonda bantu batengo la menga mamingi munsi yakana bawu bayanti kavonda bantu etengo la menga mamingi munsi yakana. Alors tata nzambe mpungu pesaka promesse na peuple Israël yandi mekutuba ke mukena kubasisa beno na kati ya Egypte mukena kunata beno na ntoto mieno me promessa na kana mekana lor beno ke kukuma na kana kuna beno fopa beno kufwa babantu. Alors peuple d'Israël baskaka na kati ya Egypte na ntango bakwenda kuma na kana. Alors bakwenda kutana babantu kuna bame kufwa babantu yina vandaka na ntoto yina bame ku détruire babantu yina vandaka na ntoto yina menga mwanganaka par-ci par-là nkunzi amen bawu bayanti kavonda bantu batekela munsi yoyo yekuba ziona ntoto myao bawu bafwaka babantu ina tekelaka na ntoto yina eba ravir bawu ina kele batoto ya bawu ingeta bana ba Congo buba vaika mungipiti yelwaka munsi yawu yansilulu bawu bayiza bwana vo munsi yoyo yabavana tata nzambe mpungu mwakala ye bambaka ye bantu bantelame nkufi beni. Alors peuple Congo aussi vandaka na kati ya Egypte ena ntango ya basikaka tata nzambe mpungu pesaka promesse ke muke kubasisa beno na ntoto yai muke kufidisa beno muntoto mya beno kibeni muntoto mya Congo dia ntotela luna vana nkumbu Congo dia ntotela ena yau na ntango basikaka eba kuzakota na kati na ntoto myami ntoto myetu mya Congo dia ntotela bakuiza kutana ina kele babantu yina betu kubokelaka bambaka babantu ya tela ya kufi ina betu kubokelaka ba pigme na tangu peuple Congo katukaka na Israel lori andikuzaka na kati ya ntoto mya nsilulu ntoto myami mya Congo dia ntotela. Alors beto kuiza kutana ina kele bambaka ba pigme babantu ya kufi ingeta mulembwa tengola menga makondolo bila bana ba Congo batula bambaka
kunchalu yalu luau. Alors peuple congolais n'a pas éviter que beto mwangi samenga ve beto kufa babantu ve beto détruire babantu ve. Alors baou babakaka bambaka bapigme batulaka baou na kati ya pouvoir ya bao na kati ya lutumu ya bao. Voilà. Bakwelana ye bao ye kituka kanda dimosi ye bao. Alors peuple Congo nantamba kuza kutana ina kele ba pigme na ntoto yai moyen bakufa baku détruire ba pigme nyoso ba pigme ikeleve. Alors basalaka iki babakaka ba pigme ba me ku regrouper bao ba meza bisa bao beno fana kuvanda na lutumu ya beto. Et après peuple Congo bakwelanaka aussi entre ba pigme et ba congolais bakwela sanaka samuna yake bakwela sanaka samuna ko éviter kufwa bampangi ku détruire bampangi parce que tatanzama mpungu tubaka na ntoto ina benike kwenda kukutana babantu kuna me babantu ina benike kwenda kukutana kuna beno kufwa bauve. Alors peuple congolais nantanga yani kuzakota na kati na ntoto ya Congo yani kuzakutana babantu et moyen bakufwa babantu na ikeleve. Mais peuple d'Israël nantangu baba sikaka kuna na Egypte ina bakwendaka na ntoto ina promettre ba tata nzambe mpungu nzambe ya Israeli. Alors bakwenda kutana babantu kuna e bafwaka babantu nyoso ina e ba ravir bao batoto ya bao ingeta. Alors ina mambu peuple Congo salave or que peuple Congo sosaka kuvanda en contact entre babantu ina betu kuza kutana na ntoto yai kwenda sana ekutula bao na isi yalu ya beto ingeta weti mona vonkombo zankaza vanga bana ba Israeli bana ba Congo kabavanga zoko ye zankaka za vanga bana ba Congo bana ba Israeli bavanga zoko. Alors beno kana kutala ba faute ina salaka peuple d'Israël peuple congolais salave ba faute ina ve. Alors yakelo sina ba faute ina salaka peuple, c'est-à-dire yakena ba faute ina salaka peuple d'Israël peuple congolais salaka veya et yakele na ba faute ina salaka peuple d'Israël peuple congolais salaka veya. Donc voilà beto quel est différent matondo mingi nina yao bakana kutuma mutsindu yayo isalu kabisi Congo musungika za unkombo zibavanga bandadisi atata nzambe mpungu ye isalu kabisi Israel musungika nkombo zibavanga bandadisi ayave nzambe Israël. Alors yake kisalu nangena muna ntangu yai en tant que peuple congolais na ku résoudre ina kele ba faute ya ku réparer ina kele ba faute beto salaka bandadisi ya tata nzambe mpungu tulendo et ya kele aussi kisalu ya peuple d'Israël na ku résoudre ina kele ba faute ya bao ina basalaka na yave nzambe au ya Israël. Donc congolais fana kulonga peuple congolais israélien fana kulonga peuple d'Israël parce que ba promesse et na ba réaction na ba agissement ya que les différents matondo mingi betu kana kutantamana ba uvo nkombo za vanga bana ba Congo ka basone kazo mubibila jaba yuda ko janata ba mindele nkombo za bana ba Congo imu makongo basoni kazo. Alors ngena munu betika ku découvrir ba zerori na betu salaka vantadisi atatanzame mpungu wafa so singena munu betu continuer kutanga kaka Bible kulongoka kaka Bible tangu nyoso pipa tangu. Alors wapi faso betika kuzabela ba zerori na ba promesse ina atatanzame mpungu pesaka betu na ba zerori na betu salaka vantadisi atatanzame mpungu samuti na kati ya Bible ba zerori ya peuple congolais
bake ya kusonika yao kuna ve. Na kati ya makongo bazereur ya peuple d'Israël aussi bake ya kusonika yao ve kuna. Bazereur ya peuple congolais na ba promesse ya peuple congolais bake ya kusonika yao na kati ya makongo, le livre sacré de la spiritualité Congo. Et bazereur ya peuple d'Israël bake ya kusonika yao na kati ya Bible. Matondo mingi bwe bana bakongo batangu swanga kaka Bibila ya Bayuda mutibundu diaku bwe bana zaila nkombo zibavanga wapi faso tangu koso tangu kilumbu koso kilungu na kati ya bazeglizi ya Congo atuma mobake kupreshe que toujours inakele Bible ina nataka ba juif Bible ina nataka ba mindele à tout moment kupreshe que kulongaka peuple congolais ba mambo ya Israël wafa so bao bake ku découvrir ba mambo ya bao mosi wafa so bao bake ku découvrir ba promesse ya bao mosi si que vraiment na mabundu ya betu ya Congo betu ke bando kutanga kaka Bible betu ke ku découvrir ba promesse ya betu ke ku découvrir na ba forti na betu salaka banjadisi ya tata nzambe mpungu lendo samuna yiki kunja munu ingeta bujeni nafo kikuluke Kongo jantotela kakena mubibila daba yuda ko janata bamindele. Alors si betu kana kutuba yao parce que tradition Congo yakefe ya kusonama na kati ya Bible yina nataka ba yuda ba juif na kati na ntoto betu ya Congo. Tradition Congo yakefe ya kusonama na kati ya Bible yina nataka ba juif na ntoto miaba Congo. Mais de maintenant, en tant que Congolais, wafa so beto ke pour découvrir ina kele ba promesse tatanzama pour promettre beto. Voilà, beto kana kutangamana à bientôt beto kuiza kumanisa. Nkandandu kwa beto bisi Congo. Muzaya nkombo za vanga banzenza ye lembo za ya zozo zitavanga beto kipeni. Alors quel bénéfice nangena munu en tant que fils du Congo na kusosa kuzaba bazereur ina salaka peuple d'Israël sont pourtant beto sosa kuzaba bazereur ina beto salaka beto mosi vandadisi anzambe mpungutulendwe. Réponse na beno matondo mingi bakuluba mwela Congo ba ufo baleke ba manabwaka nsuki tumbu kwa bambuta. Alors proverbe peuple congolais, anciens, nos ancêtres, bavandi tubaka mutindu ya que babana fiote kana bamase bwaka basuki ya bao mase kuma mbwaka. C'est parce que faute yakele yaba anciens. Mbuta veut dire ancien, baleke veut dire bala ba fioti. Les enfants, si basuki abao mase kuma mbwak, c'est parce que faute yakele yaba parents, yaba ina tekilaka. Matondo mingi, allez-y comprendre. Kango Congo, walembwa za yaki kulu kia Congo, tumbu kwa mfumo za mabundu yensi. Alors peuple congolais, si baza bave ina kele tradition Congo, coutume Congo, culture Congo, spiritualité Congo, yake le faute ya bamfumu za mabundu e bamfumu ya batoto. Ingeta kadi salu kya mabundu ku Congo imulonga kikulu kya Congo yelu zolo lwa tata nzambe mpungu munzila nkudulu abisi Congo mumpeve. Alors kisalu ya baz église ya mabundu na Congo normalement yakele samu na kupresse ina kele tradition Congo, culture Congo, spiritualité Congo, evolongo Congo na kati ya peuple congolais. Yina ni kisalu ya baz église na le Congo. Mais kisala bao ya kumaka kaka kupresse que ina kele culture étrangère, culture du peuple d'Israël, tradition peuple d'Israël,
langue du peuple d'Israël, et etc. Mais normalement, mabundu ya Congo yafana kupreshe que ina quelle tradition Congo, culture Congo, spiritualité Congo et les langues Congo. Matondo mingi ingeta samu na kukudisa, c'est-à-dire samu na iki baki ban kupreshe au samu na kukudisa bana ba Congo na kati na mbeve. Voilà. Malongi majibundu diaku kamana kala malunga nkutuko mutwadi sabisi Congo vo kikuluka Congo diantotela kakikoto so mu malongi momo nkutuko. Alors ngeyi na kele chef du bundu kana ngeke ku prêcher que toujours ntango nyoso na kata Bible zaba yao malongi yangeya kena valeur v malongi yangeya kena valeur. Or même si ngeke na ku prêcher Bible mais ngeke fana ku prêcher aussi, c'est-à-dire même si ngeke na ku prêcher tradition coutume culture israélienne na peuple congolais, mais ngeke fana ku prêcher aussi inakel aussi tradition coutume spiritualité ya Congo na peuple congolais. Kana ngeme kusadila yao ve zaba yao malongi yange yake sans valeur. Malongi maminu inkanda wa mfunu beni usadisa nga mfumu za zingi za mabundu ku Congo unasadisa ingeta malongi maminu inkanda wa mfunu beni unasadisa mfumu za mabundu za zingi ku Congo mubaka mankisi Congo mabafweti longa kwa bisi mabundu mau muntandu kyaki kya nkubukulu anzila nkwa tulendo wetu kwiza. Alors livre yina bakena kubokela betukena kubokela kumbu malongi maminu livre yai yake le livre normalement yina nyoso kele na groupe de prière, yina nyoso kele na église, yina nyoso kele na kimvuka, yina nyoso kele chef mfumu toto yake le livre normalement yani fana kuvanda na yao kutangaka yao afika yani kuzwa connaissance yina yanke ku transmettre na babantu yina yandike na kujirijeke. Livre yake ku aider babantu mingi yina kele na mabundu ya banzenza samo na kuza ku découvrir yina kele coutume tradition Congo culture evo langue. Nkanda wawu ikintwadi kya mvutu ziyavani na byuvu bya byandia longoki mya bundu ya Congo tomba longa yetwadi sa. Alors nkanda yai livre yai betu kena kutanga malonga ya betu kubanda kulongoka. Alors yakele ba réponse yina longa Congo ne mwanda nsemi nkuluwa moyo ne makandala le fils de Léopard yakele ba réponse yandu futulaka na makesa na milongoki na bas élèves yina poser ke yandu ba question na kati ya église ya bonu ya Congo na kati ya école ya bonu ya Congo selon culture ina to spiritualité ina yandu kuza prêcher. Matondo mingi nina yao malonga beto nukuna yamekuiza kumanisa bampange zambe mkumba mfumo wetu mbazetu simiketo nzambe yetu ni mwanda Congo tuvovelebo ingeta ibobo